Ih hnoi a'hnoi laaix yie mbuo maiv ziangh hoc ziux, la'kuqv maiv ziangh hoc ziux yie mbuo mingh wuov jiex weic Saalaa zanc jienv uv. Zanc jienv naaiv uv, yie mbuo mingh weic Saalaa mingh mborqv dauh dungz daaih. Tengx ninh zoux ninh birthday, houc ninh birthday duqv 50 hnyangx birthday nor, fu'jueiv dauh dauh yaac caux jienv zoux, dauh dauh hiuv nzengc, mv baac yie mbuo bingx jienv ninh mv bun ninh hiuv, ninh mv hiuv haaix nyungc. Maiv daaih hiuv, yie mbuo dauh dauh hiuv nzengc, mv baac cing njiec ninh ganh yietc dauh mv hiuv hnangv. Yie mbuo daaih naaiv nyei njiec goiv nyei biauv zoux lai a'hnoi yie mbuo, yie mbuo gorngv nduov ninh gorngv yie mbuo mingh nduov gaeqv zaangh nor, mv baac mv zeiz, yie mbuo mingh daix dungz. Liuz ih hnoi hitv dangh biei norm ziangh hoc nyei zuangx fu'jueiv dauh dauh yiem wuov ndiev go, yiem fatv, ninh mbuo oix baaux wuov birthday nzung bun ninh. Deix yie mbuo zoux orv buov, norm daaih yietc bun nyei orv buov. Deix orv ziqv, ziqv duqv deix nyanc gaengh ziangx. Ih hnoi yie mbuo a'hnoi yie mbuo zoux ziangx nzengc, maaih deix dungz jaangh gaengh caauv, maaih deix jaangh lunx, maaih deix hlan. Dangh daaih norm i bun buov. Yie mbuo wuonc jienv orv ndiev ga'laah. Yie mbuo daaih mv bun ninh hiuv aqv, ninh daaih mv hiuv haaix nyungc. Taux i caeng orv mbungv, an jienv mbiaec, daaih mbuo an jienv mbiaec. Laengz zingh uv. Benx yietc dauh nyei gorx, mv gunv yie zoux haaix nyungc ninh ndongc haaix mv kungx, ninh yietc dauh mv guangc yie orqc. Ninh za'gengh caux jienv mingh ndongc haaix njormh ninh yaac mingh. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh camv-camv nyei. Ninh yaac maaih ninh nyei hnamv, ninh nyei hnamv daaih bun yie buatc, bun taux yie mbuo hmuangv doic buatc. Ninh yaac caux jienv mbenc nyei sieqv dorn nyei birthday. Ninh buangv 50 hnyangx aqv, fu'jueiv oix zoux norm, yie mbuo caangh laangh daaih lauh lorqc, caux jienv fu'jueiv caangh laangh daaih duqv i buo norm อาทิตย์ jiex daaih. Horpc zuqc zoux. Ninh nyei cuotv seix hnoi zien nor, ninh hnoi wuov 6 hlaax 12 wuov hnoi wuov ninh nyei cuotv seix hnoi, mv baac fu'jueiv wuov ninh mbuo mingh camping wuov reserve ziangx cabin yaac mv haih zoux hnoi naaic, liuz yie mbuo suiv daaih nongc ih hnoi 6 hlaax 20 zaih deix dien yaac, mv baac se daaih mv benx hnyouv norm hlaax gaengh jiex. Naaiv yie mbuo mbenc daaih lauh aqv, gorngv daaih lauh haic lorqc, caux jienv fu'jueiv. Liuz yaac mbuox fin-saeng mbuo daaih lauh aqv ih hnoi. Ninh nyei naaiv norm hnyangx naaiv ziouc zoux norm wuov, ninh gorngv special nyei birthday bun ninh, ninh buangv 50 aqv, ninh yaac aengx mingh, aengx mingh paaix liuz ga'sie. Liuz ninh ziangh cuotv hlo morz daaih nor, yie mbuo zoux norm wuov special norm bun ninh. Tov Tin-Hungh caux ninh dongh yiem. Tin-Hungh goux jienv ninh. Fu'jueiv yaac mbenc nzoih ziex nyungc nyei, mv baac ninh mv hiuv. Hitv deix dangh taux biei norm ziangh hoc yie mbuo daaih, se daaih bun ninh hiuv nor, yie mbuo yietc zungv fu'jueiv orn nzoih laaih liuz, ninh mbuo baaux wuov birthday nzung bun ninh nor, yiem ga'ndiev tei nor baaux jienv birthday nzung faaux nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei jauv nor, ninh mbuo hnangv naaiv nor. Mv baac hnoi yie mbuo mingh mborqv dungz ziangh hoc yie mbuo yaac la'kuqv maiv jangx ziux, yaac maiv maaih mienh nor, yie mbuo ih ganh i dauh yie caux uv hnangv. Yie mbuo orqc ziqv naaiv, za'gengh gaengh nzengc oc. Dangh yie mbuo daaih, hitv deix dangh taux ziangh hoc yie mbuo daaih aengx ziux deix bun ninh liouh jienv mangc. Fu'jueiv. Fu'jueiv nziez maac muoz-doic dauh dauh yaac hnamv ninh, longc hnyouv tengx ninh, houc ninh nyei cuotv seix hnoi. Funx daaih naaiv ih hnoi 6 hlaax 20, funx daaih ninh cuotv seix daaih duqv 18,258 hnoi aqv. 18,258 hnoi ih hnoi aqv. Luoqc laanh 20 naaiv. 18.000 hnoi. 18.000 hnoi mbuo. 18.000 hnoi 258. Yaac yiem jangx guon ziqv orv. Ziqv daaih mangc daaih kuv hnyouv hnoi yie mbuo nzuonx daaih nor yie mbuo za'gengh ziqv deix naaiv nyanc donx mingh lorqc mv baac maiv daaih hiuv, maiv daaih hiuv, yie mbuo ganh nyanc aqv. Mv baac dangh nduov nyei muoc dauh nduov jienv ninh mingh nor, gorngv mbuo jangx ninh nduov jienv ninh mingh, gaengh bun ninh daaih naaiv buatc naaiv. Nduov dorh ninh mingh da'laatc liuz dangh biei norm ziangh hoc aengx dangh mbuo daaih aengx ziux daaih bun meih mbuo mangc oc. Laengz zingh nyei nzipc maac, saeng-geiv mbuo zoux, saeng-geiv houx ninh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo camv-camv nyei. Maaih deix yaac hiuv, yie mbuo dauh dauh nor jiu-baang doic dauh dauh hiuv nyei lorqc, mv baac se njiec ninh ganh mv hiuv. Yie mbuo yaac mv bun ninh hiuv. Nyei maa yaac mv hiuv. Nyei maa naaic mv caeng kuv jiex lorh, nziex goiv zouv daaih. Mangc gaax. Orv buov. Kuv nyei, mangc daaih. Ngoi yangh. Dongh daaih zouv daaih oc. Daaih ninh gaax ninh hnamv ninh nyaam nor ninh mingh hoqc zungh hnoi ninh jiez sin caux jienv yie mbuo zouv naaiv bun ninh nyaam nor. Muoz-doic mingh bun ninh zoux nzauh sui guoqv orv mbungv. Yie mbuo hnoi mingh caux gauv mingh, Palmer daaih dungx daaih yie mbuo mingh 7 mong keng. Mingh taux yaac maiv janx, yie mbuo i dauh ganh hnangv sung nyei, yie mbuo sueih jienv wuov zoux. Nzuonx daaih yie mbuo dauh dauh dorc gorngv nyei biauv naaiv, a'hnoi yie mbuo dorh ziangx haqv ziangx nzengc, nyungc-nyungc zoux ziangx nzengc, ih ndorm taux zouv hnangv. Zouv daaih dangh biei norm ziangh hoc, mbuo jiez gorn, jiez gorn biei norm ziangh hoc nor. A'hmuangx yaac zoux duqv deix maeqv-njuov naaiv, a'hmuangx yiem mba'ziux deix lorqc. Jiez dorn bueix jienv deix ga'nyiec mingh haaix ndau nyanc fai. Goodbye, good boy. Goodbye, good boy. Come on, come on now, come on now. Come, come. Let's go. Go, come on. Come on, come on, come on. Yeah. Ninh zuangx duqv ninh lai-jaax mangc gaax, hungh hec nyei. Mangc gaax, nyanc duqv ziex donx naaiv daaih buatc hnangv nor mv nzengc. Mv nzong ndeic naaiv gaax ninh nyanc, yietc hnyangx aqv lorqc. Gaeqv liuz kuaaiv njang nor, nor cuotv kuaaiv daaih. Caux dungz orv souv. Ih zanc nyungc ga'naaiv ndiangx-normh sui naaiv, mbuo daaih caux mbiauz zouv sui dingc oc. Lai-jaax nzueic nyei oc. Mienh muoz lai-jaax yaac ndau wuov maiv im yaac naaiv deic-bung lai-jaax. Mau gau, mangc haih zuqc baeng guangc deix. Zorqv wuotv, wuotv mangc mv deix guangc nzengc. Wuotv yietc zungh nyei naaiv. Naaiv lai-mbuov meih mv wuotv nor, ninh wuov deix yaac mv haih hlo daaih, nyanc nyanc nyei ni. Nyanc nyanc nyei naaiv, zuqc wuotv deix. Ninh gaeqv lai caux dungz zouv nor. Mv an dorngx, an caaiv zaux daaih caaiv lai nyei. Janx gorx maac gau. Hnangv naaic domh cong. Domh cong mangc gaax zuangx daaih lomh lomh. Domh cong gengh naaiv. Daaih da'lov bueix jienv naaiv ciouv hnyouv, meih ciouv hnyouv. Goodbye, goodbye, say hi. Goodbye, say hi. Goodbye, say hi. Hey, look at me. Caeng wuonh jienv mbiec mangc gaax. Kuv deix aqv. Muonh dangh lauh deix, maaih mueiz. Bieqc biauv mangc gaax biauv deix. Mangc gaax meih caeng zuoqc deix fai? Zuoqc deix fai? Zuoqc nzengc nyei lorqc. Cuotv taux nduov nyei, lauz nzengc jienv wuov. Zungv mbueiz gau nor dongh lauz aax nyei, mv baac mv gaengh lauz lorqc, jang. Cuotv deix, ga'ndiev deix ni, maaih mv caeng. Maaih mv deix. Laengz zingh loh. Mv deix se gaengh nzengc oc, maaih fu'jueiv nyei. Fu'jueiv nyei ninh mbuo gorngv ninh mbuo zaang hnangv zaang. Sienx naaic dauh zaang hnangv zaang, maaih mbuo dorn-hlo dauh caux jienv nyaam ninh mbuo. Ih hnoi ninh mbuo a'ndorm ninh mbuo mingh wuov jiex weic Saalaa mingh zorqv biangh, zorqv hieh mbeu nor. Ninh mbuo zaangc special. Ninh mbuo mingh wuov jiex zorqv. Ninh mbuo daaih lamh taux lorqc. Ninh mbuo mingh jiex zaangc wuov lengc jeiv nyei biangh caux hieh mbeu nor, ninh gorngv zuqc mingh jiex zorqv. Gan da'lov nyei biauv, yaauc mv yaauc ninh. Ninh donx zueiz jienv naaic bueix jienv naaic mv dongz loh. Bye bye. Say hi. Say hi. Say hi. Liouc. Mv caengx an mbiec nor, naaic gorngv an haaix nyungc beiv dangh mangc gaax ninh mbuo caangh laangh gaax. Zoux ziangx daaih yie mbuo nyanc ndaangc deix birthday wuov dauh, birthday daaih nqa'haav deix nyanc. Yie mbuo nyanc deix i donx loh. Birthday dauh yie mbuo nyanc deix i donx ninh nyei birthday lai loh. Yie mbuo njang hnoi daaih, yie deix dang daaih bun ninh nyanc, yie mbuo nyanc ndaangc deix. Ok. Mangc gaax, yie mbuo i buo dauh nyanc beuv nzengc, mv baac se aengx maaih ndongc naaiv camv. Mbiec yaac kuv. Lamh deix laaih maaih yietc norm ziangh hoc hnangv. Buo norm ziangh hoc, norm ziangh hoc. They follow, they after. Come on. Come on. Let me just wait. I'll call Emily, I guess. Does Cindy wanna be? Sorry. Are you gonna tell her to come down? What are you doing? Oh, we're just gonna go up? Yeah, because sing it. Everybody sing it. We're just gonna walk upstairs. Can you pass it along? We're just gonna walk upstairs. Everybody sing it, okay? But I open the door. Okay. Apparently, we're just gonna walk upstairs first. There's no one here. We're gonna just walk upstairs and sing happy birthday, apparently. Ready? Are you guys ready? Go, Chris, you start. You start it. She's in the bathroom. She's in the bathroom. Pass it on. She's in the bathroom. Then everyone go inside then. It's perfect time. She's in the bathroom. I know, just go. It's perfect time. Oh, she's in the bathroom? Yeah. Then everyone go, hurry up, go. Stay right there. Hey, hey, hurry up. I need bathroom. So bad. Hurry up. Hurry up. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Surprise, surprise. Surprise birthday. Happy birthday. Thank you, thank you. We all wanted to make sure we got a cake that matched your personality. It is special birthday. Reminds me of all the bushes you take a picture next to, right? It's all the bushes you take a picture. What, special? It's gonna be back in the garage. Oh. You want that? No room. Yeah, I'm gonna put it back in the garage. Thank you, baby. I guess Mike is still calling. I told you to change your pants. I told you to put. Everybody cheer. I told her she had a big jacket. I said, "Why you put a jacket on?" And then she take off, say, "This does not match. Go change something." Gauh, gauh, mbuo faaux daaih tengx ninh daux gaux, ninh sieqv mbuo deix. Happy birthday. Yes, birthday cake. Zeiz jienv naaic, mbuo tengx meih daux gaux. Okay, I have something to say. Okay, we planned this 3 weeks ago already. So mbuo naaiv leiz-baaix jiex daaih lorqc, yie mbuox gauv nyei, gauv gorngv mbuo mv haih, mv maaih gapv jienv doic zoux leiz-baaix, mbuo haih daux gaux nyei, daux gaux liuz yie mbuo mbuox ziangx gauv gorngv, ih hnoi yie mbuo zoux norm week lorqc, mv baac wuov ninh mbuo Kenneth mbuo ninh mbuo reserve ziangx cabin oc, liuz ninh mbuo zuqc mingh camping nyei, so yie mbuo switch to norm week. So a'hnoi gorngv caux uv gorngv yie mbuo mingh gaeqv zaangh, mbuo mv zuqc gaeqv zaangh laaix yie mbuo mingh daix dungz. Daix dungz nzuonx daaih, daix dungz nzuonx daaih yie mbuo njiec njiec goiv mbuo zoux ziangx lai nzengc, a'ndorm gorngv uv heuc yie caux ninh mingh mangc cie, mv zeiz mingh mangc cie laaix yie mbuo mingh cuotv lai. Yie mbuo mingh huaav cuotv lai, cuotv ziangx lai nzengc aqv. Should do that more often. Yeah, no, huh? Every year. So, it's a start. Now we'll start for us. Magic, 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 magic. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc Ih norm hnoi ninh duqv 18,258 hnoi yiem ninh cuotv seix daaih. Zuqc dongh nyei hnoi wuov, last week wuov, เดือน 6, 12 wuov hnoi naaic ninh duqv 18,250 hnoi yaac mv baac ih hnoi saauh nor, bun daaih ninh aengx jaa 8 hnoi aqv. Zoux liuz aqv, mbuo mv haih zoux baac, mv baac yie mbuo yietc zungv fu'jueiv yie mbuo plan jienv lorqc, fu'jueiv zoux daaih ziex nyungc nyei. Yie mbuox ninh mbuo yie daix dungz wuov deix naaic ninh mbuo zoux nyei. So liuz ih hnoi mbuo yietc zungv gapv jienv tengx ninh daux gaux, weic zuqc da'yietv ninh duqv 50 hnyangx orqc. Da'nyeic daaih ninh yaac jangx paaix liuz ga'sie nyei, mbuo yietc zungv wuov daux gaux weic ninh. Mbuo yietc zungv tengx ninh daux gaux orqc. Mbuo yietc zungv tengx ninh daux gaux dangh oc. Mbuo laengz zingh. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh meih goux jienv yie mbuo, yaac goux jienv ninh duqv 50 hnyangx ih hnyangx maaih baengh orn nyei yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv dorh ziec Ziouv. Yiem naaiv mingh ninh nyei ziangh maengc, yie mbuo dauh dauh ziangh maengc yie mbuo fungx bun Ziouv, zorqv ninh ziangh maengc fungx bun Ziouv. Tov Ziouv yaac beu jienv ninh, goux jienv ninh yiem naaiv mingh yaac bun ninh wangc siangx nyei, haengh wangc nyei yiem Ziouv nza'hmien yaac tov Ziouv ganh ceix qaqv ceix cong-mengh bun ninh, yaac bun ninh fu-sux jienv Ziouv mingh, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv, longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo za'eix, longc nzengc yie mbuo cong-mengh fu-sux Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo se meih nyei bou. Tov meih korv-lienh yie mbuo, goux jienv yie mbuo yaac bun yie mbuo dauh dauh yiem Ziouv nza'hmien wangc siangx nyei, yaac tov Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei lingc caux ninh dongh yiem ninh nyei ziangh maengc, yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Tov Ziouv caux yie mbuo goux jienv ninh yaac bun yie mbuo dauh dauh yaac yiem Ziouv nza'hmien maaih haengh wangc nyei oc. Ziouv caux yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic naaiv se weic Ziouv nyei hnamv laengz zingh ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih norm hnamv caux jienv yie mbuo yaac caux jienv uv mbuo yaac mingh mborqv dungz daaih bun ninh hinc ninh nyei hnamv. Laengz zingh Ziouv bun ninh hinc ninh nyei hnamv taux mv gunv ninh ndongc haaix kouv, ninh ndongc haaix orn njormh, ninh yaac zuqc guangc jienv gong caux yie mingh. Ziouv dorh ziec Ziouv, yaac tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun ninh, yaac ceix en ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang doic oc. Dongh ih hnoi, dongh yie mbuo jouh meih nyei, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun ninh mbuo oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh, mbuo daux gaux weic ninh, tov Ziouv caux ninh dongh yiem. Ninh buangh yietc daaih nyei jauv, Yesu Giduc yaac buatc tengx ninh zorc yiem zuqc cuotv maengx. Ziouv aac, diuh diuh jaa Ziouv daux daaih, diuh diuh mbungv Ziouv mborqv daaih, benx Ziouv nyei norm hnyouv, Yesu Giduc nyei mbuox tengx ninh zorc, bun ninh mingh douc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, ih hnoi goux baang dorh ninh ziangh maengc mingh douc, Yesu nyei mbuox yaac laengz zingh. Haa^le^lu^yaa. Mbuo oc, Ziouv cingx daaih biauv bun mbuo maaih baengh orn nyei, bun mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv, bun mbuo dorh zic Ziouv Yesu nyei en oc. Ziangh mbuo hnangv daux gaux tov Ziouv duqv cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Cuotv zeiv hnoi, a'hneiv cuotv zeiv hnoi, a'hneiv cuotv zeiv hnoi, a'hneiv cuotv zeiv hnoi. Haa^le^lu^yaa. Maaih nyei. Yeah. How do you sing this? You bigger pots, Mom? Huh? A big pot? Ih hnoi meih nyei cuotv seix nyei hnoi, jiu-baang mienh muoz yiem meih ga'leiz, mbiouh hnyouv faaux nzung jienv hnyouv orn-lorqc, dorh ziec haiz Ziouv yiem nyei hnamv meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ih hnoi meih yiem naaiv jiex mingh yietc liuz yietc youh. Fuqv-loh yiem Ziouv ceix bun meih hnaangx, zinh nyaanh lui-houx nyungc-nyungc ga'naaiv. Yietc zungv Ga'naaiv ga'nziex torngx ga'ndau wuov, gorngv geh lorqc mbuo i maaih norm dieh nyei lorqc, mbuo yiem naaic. Mbuo deix yiem ga'ndiev naaiv guaix. Tov Ziouv goux meih yiem naaiv jiex mingh, maiv maaih zeqc naanc yiem youh orn-lorqc, bun meih haih longx kuh yiem taux daauh, yiem meih nyei seix yietc liuz baeqc dorngx. Laengz zingh, can the Savior. Daaih ceng jiez gorn ga'nyungc nzung mingh laaix, daaih ceng ga'diuh mienh. So, biangh caux wuov balloon, Kenneth wuov jiex Wasilla maaiz daaih, ninh mbuo order daaih ninh mbuo wuov zorqv cingx. So we have a lot of plan. Mbuo mv maaih hiuv. Okay, one thing, I'm sorry oc. Gorngv-baeqc mv baac yie gorngv mbuox gauh caux yie mingh gaeqv zaangc Wasilla oc, yie mv zuqc mingh gaeqv zaangc daaih zuqc sorry. Ih ndorm yie mbuo hnoi daix ziangx dungz daaih zouv liuz, hnaqv ziangx nzengc liuz, ih ndorm yie mbuo gauh tengx mangc cie buatc norm tei. Sorry oc. Yie caux uv gorngv se, naaiv gorngv yie mbuo mingh jiex, mingh taux jiex fenv maaih buatc ga'maeqc yaauc nyei, maaiz ga'maeqc daaih naaic, mangc buatc mbuoqc red apple nyei mbuoqc. Ga'maeqc ninh hiuv. Maiv zaangh, nzuonx daaih ninh naaic gaax yie zaangh ni, an haaix uv nauz wuov aeqc. Zaangh.